Teriarpassuit Qeqertarsuup eqqaavissuaaniittut ajornartorsiutigineqalersimasut kommunimit iliuuseqarfiginiarneqarput. Ajornartorsiullu ima annertutigaaq piffissaq qanittoq ungasinnerusorlu eqqarsaatigalugu pilersaarusiortoqarluni. Immikkut pullatinik sanaartortitsivugut kommunip avataani suliffeqarfinni sanatitsilluta. Taakkua misissoqqaarpagut piffissami aalajangersimasumi takorusullugu ilumut qanoq iluaqutaatiginersut. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Aamma Dronning Margrethep aappaata nersornaasiuttagaanik sølviusumik saqqarmiulerneqartoq aallakaatitsinerput naalerpat sammisaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Ullunili kingullerni sammisatsinnik aallarniuteqassaagut. Kommuneqarfik Sermersuumi nikanarsaalluni tiinganiartarnermut tunngasumik nutaamik politikkiliuleruttorput. Tamanna nikanarsaalluni tiinganiartarnerup tusagassiutini eqqartorneqarnerulernerata kingunerisaanik aalajangiullugu. Kommunimi sulisoqarnermut pisortap John Thorsenip oqaatigaa. Kommuneqarfik Sermersuup ataani sulisut katillugit 2000-it sinneqarput. Sulisullu akornanni nikanarsaalluni tiinganiartarnermut tunngasumik suliamik maanna ingerlataqarlutik sulisoqarnermut pisortaasup oqaatigaa. Udkastiliussalluta. Aappi massakkut ataaseq suliaqarput. Kisianni ukiut ataatsit missaanni ataaseq aamma taassuma saniatigut suliarinikuuarput. Ja. Taamalu pisoqartillugu suliffeqarfiup annersaanermut, qinngasaarinermut kiisalu nikanarsaanermut politikkia najoqqutarineqarallartoq nassuiaavoq. Erseqqissumik taannaqqissaaq pisariaqarparput. Nikanarsaallunilu tiinganiartarnerup tusagassiorfinni ukkatarineqarnerunerata ilutigisaanik nutaamik politikkiliorlutik oqarpoq. Tassami soorunami sunnertissimavugut oqallisigineqarnerani taassuma. Taava immitsinnut qiviarsimavugut, uussuuteqarpugut taassuma tungaatigut. Nutaamik politikkiliortussamik suleqatigiissitamik sapaatip akunnera kingulleq pilersitsillutik qaammatini arfineq-pingasunngortuni sulisoqarnermut pisortap oqaatigaa. Qanoq sulisoq iliussava, qanoq sulisitsisoq pisussaaffeqalissava taamatut angutsivigineqaruni ila. Kitaaniilli avannamukariarutta. Avannaata Kommuniani nikanarsaalluni tiinganiartarnermut tunngasumik siornatigut suliaqareeramik misilittagaqarlutillu taama pisoqartoqaqqissagaluarpat najoqqutassaqareerlutik borgmesterip oqaatigaa. Taamatut iliortoqarpat saaffiginninnerit qanoq ingerlariaqqittoqarsinnaanerit tunngasunut malitassaqarpugut. Taamatut misigisaqareernikuugatta suliat tamakkua misilittagaqarfigivagut kinguneqartitsinikuulluta. Nuummullu uteriarutta, tassa maani Kommuneqarfik Sermersuumi nikanarsaalluni tiingaffiginninniartarnermut tunngasumik nutaamik politikkiliornissaq ilungersunarpallaarnavianngitsoq John Thorsen oqarpoq. Suliffeqarfinni allanik takusinnaavarput naammassineqareernikuusoq. Taakkunaninngaanniit sunaakku uatorsinnaagigut uagutsinnut tulluartut. Taamaattumik nutaamik nassaarsiornerusariaqannginnami. Kisiannili pioreersunik atorluarneq atorluarlugu aamma uagut nammineq ilusilersorlugu naammassisinnaavarput piffissaq sivisoorujussuanngitsoq iluani. Kommune Kujallermi nikanarsaalluni tiinganiarfiginninniartarnermut tunngasunik suliniutinik assigiinngitsunik ingerlatsileruttorlutik pisortaagallartup Dorthe Bistrupip Qanoruumut ippassaq oqaatigaa. Kommune Qeqertalimmut sammisamut tunngatillugu apersuerusulluta ippassarli saaffiginnikkaluaratta suli maannamut uterfigineqaqqinngilagut. Qeqqata Kommunianiillu apersorneqarnissaminnik ullumikkut pisinnaanatik KNR-imut paasissutissiipput. Nunatsinni tusilartunut atuarfeqanngilaq, tusilartunullu nutserisoqaranilu siunnersorteqarani. Tusilartunut atuarfik siornatigut atorallarmat tusilartut ilaqutaalu ussersornermik ilinniartinneqartarput. Ukiunilu makkunani tusilartut ussersornermikkut pisinnaasaat unittuueqqasoq tusilartut atuarfigisimasaanni pisortaasimasup maluginiarpaa. Tusilartumik qitornaqaraanni ussersornikkut attaveqatigiinnissaat pisariaqarpoq. Nunatsinnili tusilartut atuarfigisimasaanni Sisimiuniittumi tusilartunut ilaqutaasut aamma ussersornermik pikkorissartinneqartarput. Tusilartunut siunnersortit taakkuusarnikuupput angajoqqaanut pikkorissaasartut, støttepersoninik pikkorissaasartut, allatigullu tusilarluni sullissinissamut pikkorissaasartut ussersornermik. Taannalu ingammik angajoqqaanut ukiut tamaviisa uiluinnut najugarisaannut aagaangamikkit pikkorissarneqaqqaartarput, nutarteqqillutik ussersorsinnaassusimikkut taamaalillutik oqaloqatigiissinnaanerat annertusarniarlugu. Nunatsinni tusilartunut siunnersorteqarnikuuneq tusilartunut iluaqutaasimasoq pisortaasimasoq nassuiaavoq. Siunnersorteqannginnerummi kingunerisaanik nunatsinni ullumikkut ussersornermik atuineq unittoorsimasoq Agathe Fontain oqarpoq. Unittuuisimasutut nalilerusuppara. Ukiut tamaasa pikkorissaasarnerit ingerlanneqartarunnaarnikuupput. Taamani tusilartut atuarfigisimasaanni 1978-imi ammarneqartumi 2007-imilu matuneqartumi atuartuunikut ullumikkut inersimasunngorlutik meeqqiortut eqqarsaatigineqartariaqartut Agathe Fontain aamma erseqqissaavoq. Taakkuupput aamma meeqqat ussersornermik ilinniartinneqartussat angajoqqaatit soorunami oqaloqatigiissinnaasussaagamikkit. Taavalu aamma aappaqalerlutik aapparisa aamma pikkorissarneqartussaapput. Ussersorluni oqaatsit ineriartortuartuusut Agathe Fontainip innarluutilinnut sullissisutut ilinniarsimasup nassuiaatigaa. Nammineq ilikkakkat atorluakutsoorsinnaapput akornuteqanngillat kisianni ilanneqartussaapput grammatikki qanoq atorneqarnissaanik taavalu aamma ussersoriaaseq ineriartortuaannartuuvoq, nutartertuaannartuuvoq, taamaalilluni pikkorissartitsisarnerit taakkua amigaataasorujorujussuusut maluginiarpara. Siornatigut tusilartut atuarfianni atuartuusimasut illoqarfinnut angerlaraangamik ussersornermik atuisinnaanerat killeqartarpoq. Giniakkam ilagivaat ussersorsinnaanikuugaluarlutik ilai. Kisimiinngaaramik ussersorsinnaassusia imatut annikillitsinimasoq oqaaserusimasut taaneqarsinnaanngorlutik. Tassali ussersortanngingaaramik ussersorsinnaallutik millilluni. Taanna arlaannaanulluunniit kimut inummut tunniunneqartussaanngikkaluarpoq. Kaangami. Taava maanga pigaangami oqaloqatissaarulluni. Tusilartut atugarisaat pillugit Silioq Qanoruumi ippassaq aamma isornartorsiuteqarpoq. Ilaatigut nutserisussaaqannginnerat isornartorsiutigalugu. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen isornartorsiutigineqartumut aqagu pingasunngornermi akissuteqassalluni neriorsuinikuuvoq. Inatsisartuni ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Aqqa Samuelsen Qasigiannguani atuarfimmi Jonarsip atuarfiani pisortanngornini pissutigalugu politikkimit tunuartoq partiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Pisortanngornera politikkikkut tunuarninut pissutaanerpaavoq atorfittaanni politikkikkut sumulluunniit attuumassuteqannginnissaq pingaartikkakku apeqquserneqarsinnaassanngimmallu, Aqqa Samuelsen oqarpoq. Meeqqani sullissineq uummateqarfigiuarsimallugu atuarfimmilu pisortanngornissaq kissaatigisimallugu Aqqa Samuelsenip ilanngullugu oqaatigivaa. Mariane Paviasen Mimi Karlsenimut sinniisutut Inatsisartuni maanna sulisoq Aqqa Samuelsenip tunuarneratigut Inatsisartunut ilaasortanngussaaq Mimi Karlsenillu napparsimanerani sinniisussamik allamik aggersaasoqassaaq. Tillykke. Dronningip ukiortaami ilasseqatigiissitsinissani taamaatikkaa kunngikkormiut ilisimatitsipput. Ukiortaami ilasseqatigiissitsinissaq covid-19-ip tuniluunera peqqutigalugu taamaatinneqarpoq. Ukiortaami ilasseqatigiinnissaq aappaagu januaarip aallaqqaataani pisussatut pilersaarutaagaluarpoq. Danmarkimi naalakkersuisut Danmarkip pisortatigoortumik sinniisui Kalaallit Nunaat tassani ilaalluni Folketingip siulittaasua kunngikkormiullu nereqatigiinnermi tassani peqataasaraluarput. Taarsiullugu Christiansborgimi januaarip ulluisa sisamaanni annertunngikkaluamik ilasseqatigiittoqassasoq kunngikkormiut ilisimatitsissutigaat. Taama aaqqissuussisarneq ataasiaannarluni siornatigut taamaatinneqarnikuuvoq. 2005-imi ilasseqatigiittoqarnissaa Aasiap kangimut kujasissuani 2014-imi juullimi tassaarsuaqarnerata kingorna taamaatiinnarneqarpoq. Pullatit tungujortut uku atorlugit Qeqertarsuup eqqaavissuani teriarpassuit ikilisarneqassapput. Qeqertarsuumi eqqaavissuani ima teriaqartigilersimavoq piffissaq qanittoq ungasinnerusorlu isigalugu Kommune Qeqertalimmiit iliuusissanik pilersaarusiortoqarluni pullatilersuineq siulliunneqarpoq. Uani Qeqertarsuup eqqaavissuani teriarpassuaqarnera Kommune Qeqertaliup Qeqertarsuarmi allaffeqarfiani malinnaaffigineqarpoq. Tassami terissat ajornartorsiulaanerat ersarippoq. Pullatit imagittut atorlugit Qeqertarsuarmi terissat ikilisarneqarnissaat iliuuseqarneqartuni siulliuvoq. Immikkut pullatinik sanaartortitsivugut kommunip avataani suliffeqarfinnik sanatitsilluta taakkua misissoqqaarpagut piffissami aalajangersimasumi takorusullugu ilumut qanoq iluaqutaatiginersut. Qeqertarsuup eqqaaviani eqqakkanut immikkoortitereqannginnera pissutaalluni nerisassat eqqaanakkat immikkoortiterneqarneq ajornerat teriarpassuaqalerneranut pissutaaqataasorineqarpoq. Taamaammat piffissaq ungasinnerusoq isigalugu aamma pilersaarusiortoqarpoq. Suna tamarmi ila affaldssorteringeqanngilaq nunarput tamakkiusavillugu. Taamaattumik nerisat ataatsimut eqqaannarneqartarneri aamma tassani ajornartorsiutaasoq piffissami ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma iliuuseqarfissallugu eqqartoreerparput. Qeqertarsuarmi teriarpassuaqalersimanera innuttaasut ilaata nammineq kajumissutsiminik teriarniartartup inuup peqqissusaanut sunniuteqassangatikkaa pillugu sapaatip akunnerata siuliani ilanngutassiaqarpugut. Taamannak illoqarfimmut siaruaallatigissunut isertalernissaat soorunami ernumanarpoq. Aamma peqqissutsimut ulorianarsinnaagamik bakterialerujussutillu peqqinnannginnami. Teriarlumi nammineq inuup peqqissusaanut sunniuteqangaarneq ajoraluartoq inuussutissat akornanniisimaguni inuup peqqissusaanut sunniuteqarsinnaasoq Namminersorlutik Oqartussani uumasut nakorsaanerata aamma uppernarsarpaa. Så kan det være, at folk får Napparsimalertoqarsinnaavoq soorlu naarlunneq, timminneq, meriannguneq assigisaanilluunniit sunniuteqarsinnaalluni. Taamaammat Qeqertarsuup eqqaaviani terissanut pullatinik suli amerlanerusunik ilioraasoqassanersoq aamma nalilersorneqassaaq. Takusinnaagutsigu iluaqutaassusaa taava tassa naatsorsuutigivarput taakkua sanatitsinitta assinganik aamma amerlanerusunik pissarseqqissalluta. Qeqertarsuarmiit Aasiannut eqqakkanik assartuisoqartalernissaa pilersaarutaagaluarpoq. Assartuinissarli aporfiummat suli tamanna piviusunngorsinnaanngikkallarpoq. Toqutsisimasutut pillagaasimasoq Peter Madsen parnaarussivimmit Herstedvesterimit siorasaaraluni qimaariaraluarnermini uunneqarlunilu tigusarineqarpoq. Peter Madsenip illuinnarsiutitut isikkulik atorlugu arnaq tarnip pissusiinik ilisimasalik sallunaveeqqutitut Herstedvesterimi tigusarivaa taamaalineranilu qimaariaraluarluni. Peter Madsen politiinit Herstedvesterimit kilometerimik ataatsimik ungasitsigisumi Albertslundimi uunneqarpoq tigusarineqarlunilu. Takunnittullu tupassimaqaat. Jeg kommer gående med min kæreste, og vi er på vej i vores lokale center. Arnaatigalu centerimukarluta biili nioqqutissanik assartuississut Qaqortoq tungitsinnut aallarpoq. Biililu politiit sekundit qulit qaangiuttut unguaat. Biilinit aniapput, aallaasillu amuneqarput, uagullu peeqquneqarluta. Peter Madsenip politiit qaartartuuteqarnerarluni siorasaarsimavai, taamaattumillu qaartartunut misissuissummik Rule Mariemik taaneqartartumik atortorissaarutit tigusarinninniarnermi aamma atorneqarput. Peter Madsen tusagassiortumik Sverigemeersumik Kim Wallimik toqutsisimasutut inuunermi sinnerani 2018-imi parnaarussassanngortinneqarpoq. Do it, say it. Do you want to call him? Nunatsinni qineqqusaartoqartillugu imminnut nipangerseqattaarneq ilaanneeriarluta takusarparput. USA-mili præsidentimut qineqqusaartut Trump Bidenilu oqallitsinneqartillutik imminnut nipangerseqattaaginnaavittarput. Tamanna iliuuseqarfiginiarlugu USA-mi præsidentit oqallitsinneqartarnerannut ataatsimiititaliap præsidentit oqallitsinneqartarneranni malittarisassat allanngortippai. Taamaammat qinigassanngortittut Donald Trump Joe Bidenilu aqaguagu sisamanngornermi unnukkut oqallitsinneqalerpata aappaata aallarniutigalugu oqaaseqarnerani aappaata mikrofonia qaminneqassaaq. Qineqqusaartut oqallinneranni sammineqartussat ataasiakkaat sammineqaleraangamik tamarmik immikkut akornusersorneqaratik minutsini marlunni oqaaseqarsinnaasassapput. Oqallinneq nalunaaquttap akunnerup aappaata affaanik sivisussuseqassaaq. Teemut kisitsisinnaavit? Kisitsisinnaaguit Martha Mikaelsenitut angusaqarsinnaavutit. Arnaq taanna Kulusummiuuvoq, niuernermik ingerlatsivissuarmi KNI-p ataani pilersuisumi nunap immikkoortuani pisortaavoq. Ukiullu 40 KNI-p ataani sulisimagami Dronning Margrethep aappaata nersornaasiuttagaanik sølviusumik Sisimiuni saqqarmiulerneqarpoq. Martha Mikaelsen Nuummi naapipparput, atagu tusagaqarfigilaariartigu. Ukiut 40 sulisimaninnut uttumi sinnanngitsoq. Martha Mikaelsenip ukiorpassuarni suliffigisimasani ilaatigut taama nassuiarpaa. Dronning Margrethep aappaata nersornaasiuttagaanik sølviusumik nersornaaserneqarami ulloq puigunaalluinnarsimavoq. Nersornaaserneqarnini killitsinartutut misigaa ilaquttanilu tapersersuisuni qujassutissaqarfigeqalugit oqaatigalugu. Martha Mikaelsenip niuernermik ingerlatsivissuaq naalagaaffimmit suli pigineqarallarami Den Kongelige Grønlandske Handelimik, tassa KGH-mik ateqartumi sulilerpoq. Niuernermik ingerlatsivissuaq nunatta 1986-imi tigummagu KNI-mik ateqalerpoq. Pisiniartitsinermi karsi taamanikkut atortagaat puigukkiussaata ilagaat. Karsi taanna alertakkagut taanna maluginerpaartaaq avara uttumikkut soorlu aai taamani alerpineqaarpugut taakkua toortakkartivagai toorutsuaralugu kaavilerutsuarlugu taakkua, taava soorlu regnmaskinatut isikkulinnik saangaartivaarni taava tamatta alertugassaarulik tuuginnaralugu. Tali taakkua malinnarnerpaartaat puannu. Nersornaaserneqartoq KNI-mi atorfinikkami 18-inik ukioqarpoq. Atorfinilerluni teamut kisitsisinnaanersoq allassinnaanersorlu aperineqarpoq misilitsikkamilu angusilluni. Suliffiatalu pisiniartitsisumiit pisortanngornissaanut ineriartortissimagaa nammineq oqaluttuaraa. Oqaannartinnaava ilinniarfigaara taanna sulinera ukiuni taakkuaninnga. Qammut eertaqusaartimavunga sulisuminngaanniit aqutsisumik taava tamatta regionschefillu alerpeqarninnut pilersuisup ineriartortippaanga, alivartippaanga. Martha Mikaelsen, 58-inik ukioqarpoq, Sisimiuni KNI-p kiffartuussiviani nersornaaserneqarluni. Tamakkuupput ullumi marlunngornermi nutaarsiassaatigut. Silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqareerpat aallakaatitassiaq Qaqqatoqaq cykeleriarfittut immikkoortuisa marluusut siulliat aallakaatinneqassaaq. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.